Zaman hayır olsun, paalı dostlar. Selam, gagauzlar. Kim beni bilmeer, benim adım Vani Kapsamun. Bän kendim gagauzum, Ukraynadan. Duudum Kürçü küüyündä, Bolgrad dolayında, Odesa bölgesindä. Bitki 14 yıl yaşêêrım Kievdä, burada işleerim gazetacı. Geçennerdä bän kurdum kendi YouTube kanalımı. Sora gönderdim Facebook straniţama, neredä ani yazdım, ani götürecäm bu kanalı hem ukrayna dilindä, hem rus dilindä, hem dä adadım, ani götürecäm onu gagauz dilindä dä. Bundan kaarä bana taa yazdılar arkadaşlar, ani çekeyim kendi videolarımı gagauzça da. Türk arkadaşlar yazdılar, azeri arkadaşlar. Onuştan, bakarak hepsi buna, bän büün yazêrım ilk videoyu gagauzça. O saat isteerim sölemää, ani afedin, yaparsaydım yanış lafedärkän gagauz dilindä, ileriyä savaşacam taa ii, taa islää lafetmää. O olacek bir praktik sizinnän konuşarkana. Sanêrım, ani ilerlettireriz bu da konuyu. Ne isteerim büün sizä annatmaa hem paylaşmaa kendi fikirlerimnän. Bu konuyu hepsi biler. O bütün dünnä siireder, ne olêr Ukraynada. Bu konu adı cenk. Hem nasıl isteerim sölemää, annatmaa, nasıl bu cengä baalı gagauzlar. Neçin ki burada var büük bir problema, angısı çok açıldı, açan bu cenk çeketti. Ölä oldu, ani gagauzlar bölündü iki akıntıya. Hem dä herbir tarafın şindi var kendi afyonu. Herbiri düşüner, ani o dooru düşüner. Ama bakalım, ne olêr burada. Neredän çıkêr bu sebeplär? Şindi o taraf, angısı tutêr, deyim, Rusiya tarafını, nicä ani başka taraf tutêr Ukrayna tarafını, o ilk taraf, angısı tutêr Rusiya tarafını, o taa çoyu onnar bulunêrlar gagauz erindä, gagauz avtonomiyasında, Moldovada. Taa azı da bulunêr Ukraynada, Ukraynada gagauzlar. Hem dä başka türlü. Ukraynada yaşayan gagauzlar, onnarın çoyu tutêr Ukrayna devleti, çünkü ani burada bizim vatanımız. Ama isteerim sölemää, nedän o gagauzlar bölä bir sevgiylän bakêrlar rusları, nedän onnar arka alêrlar onnarı. Burada iki, hem azdan iki sebep. Birinci geler istoriyadan, tarihtän gagauzlar, o gagauzlar sayêrlar, ani onnarın var bir borcu rusların önündä. Neçin ki ani kendi vakıdınnan taa 18-inci, 19-uncu asirdä rus-türk savaştan sora ruslar teklif ettilär gagauzları, angıları yaşardılar Bulgariyada, teklif ettilär Bulgaristanda, teklif ettilär Bucak topraklarına. Ama ruslar bunu yaptılar diil, ani düşündülär gagauzlar için ya da bulgarlar için, angıları geldilär genä Bucaa. Onnar düşündülär kendi için. Neçin ani o topraklarda yaşardılar nogay tatarları. Onnar musulmandı. Onnarı oradan hepsini ruslar kaldırdılar. Açan aldılar o toprakları altına, kendi altına, onnar hepsini kaldırdılar oradan, yolladılar başka erä. O topraklar boş oldular. Onuştan oraya lääzımdı çaarmaa, teklif etmää ortodoks, pravoslav insannarı. Te bölä oraya geldilär gagauzlar hem bulgarlar. Ama deyecäm taa bir, ani gagauzların adetleri taa ilerdän yaşardılar o topraklarda. Neçin ki kim o gagauzlar? Gagauzlar o gök oguzlar, oguzlar. Taa da peçeneklär, kumannar genä pay aldılar, açan yapıldı gagauz halkı, açan kuruldu, oldu bir proţes gagauz halkında. Şindi dä bizim arheologlar, bizim istoriklär Bucakta bulêrlar mezar taşlarını hem kurgannarı, neredä ani, mezar taşları beki diil, ama kurgannar, neredä ani var ne askerlär, oguzlar, oguz askerlär, o topraklarda onnar vardılar taa ilerdän, çoktan, taa 10-cu, 11-ci, 12-ci asirlerdä. Hem Ukraynada da yaşardılar bu oguzlar, angıların için bän te söleyim. Onuştan gagauzlar burada yaşadılar çoktan. Hem onnar var nasıl sölesinnär, ani o bir halk, angısı bu topraklarda vardı çoktan. Taa bir sebep, neçin o gagauzlar ölä düşünerlär, neçin onnar büük sevgiylän bakêrlar, hem taa akıllarında tutêrlar o sovet vakıtlarını. Açan vardı sovet devleti. Hem dä ne ani çok bir kötü iş, ani onnar sesleerlär rus propagandasını. Yıllarlan sesleerlär rus propagandası, neredä ani var çok yalan, ama yok dooruluk. Te bu hepsicii karım-karışık olêr onnan fikirlerindä, hem dä ne ani çok bir prost iş, çok bir kötü iş, ani rus tarafında da var gagauzlar, angıları asker ederlär. Hem var angıları ölerlär da. Te şindi geçän günnerdä geldi bir haber, ani bir genç oolan öldü, o kendisi Çadırdan, öldü rus askerliindä. Bendä bir soru çıkêr. Neçin öldü bu oolan? O onun mu devleti? O onun mu halkı orada? Neçin o askerlik etti o taraftan ya? Nedän o yardım etti bundan gagauzlara? Bu bir açık bir soru. Şindi bakalım başka taraftan. O gagauzlar, angıları yaşêêrlar Ukraynada. Neçin onnar cenk ederlär? Onnar da asker var. Neçin ani o burada bizim vatanımız. Ukrayna gelmedi cenklän Rusiyaya, Rusiya geldi cenklän Ukraynaya. O gagauzlar, angıları burada yaşêêrlar, onnan burada vatandaşı. Onnar burada yaşêêrlar, burada onnarın toprakları. Rusiya gelmiş burayı almaa o toprakları. O gelmiş burayı insannarı öldürmää, kirletmäk etmää, çalmaa. Onuştan gagauzlar, angıları yaşêêrlar burada, onnar arka alêrlar bu devleti. Çünkü bu onnarın vatanı. Bölä düşüner hepsi dünnä, bölä düşüner te bu bir o akıntı gagauzların, angısı var progresiv fikirlär, hem dä angıları durêrlar kendi aylelerin için, kendi devleti için burada. Hem dä taa bir ne isteyim sölemää. O gagauzlar, angıları tutêrlar rus tarafını, onnar hep düşünerlär, ani ruslar onnara yardım edeceklär. Ama nedän yardım edeceklär? Ne onnar yardım ettilär şindiyä kadar? Ne o kadar onnar yaptılar gagauzlara? Alalım, ne kadar yardım geldi Türk devletindän, Türkiyädän çok geldi yardım. Hem soţial, hem ekonomika tarafından. Ama gagauzlar hep bakêrlar Moskvaya, hep bakêrlar ruslara. Halizdän gagauzlar lääzım baksınnar kendi esabına. Gagauzlar lääzım düşünsünnär kendi adetlerin için, kendi dilin için, kendi tarih için, istoriya için. Bunun için lääzım düşünsün gagauzlar. Hem angıları yaşêêrlar Moldovada, Gagauziyada, hem angıları yaşêêrlar Ukraynada. Bu bir hem önemli bir problema. Bundan lääzım çıkmaa. Bizä hem Ukraynada, hem Moldovada kimsey o kadar köstek koymêêr, ani biz yaşadalım kendi gagauzluumuzu. Bundan lääzım biz çıkalım. Hem ileri bundan çıkalım. A sora da düşünelim, açan gider bu büük bir cenk iki büük devlet arasında, kim burada dooru? Taa bir kerä söleyim, o ruslar geldilär buraya insannarı öldürmää hem toprakları almaa. Onuştan gagauzlar lääzım düşünmää o taraftan, ani siz dooru taraftan ya da siz diil dooru taraftan. Kim o neste, kim o ruslar, angıları geldilär burayı. Ona askerlik kabaatları. Ona neçin geldilär burayı insannarı öldürmää. Onnar savaşêrlar geeri çevirmää o bir ilerdän, ani vardı bir imperiya. Ama bu iş olmayacek. Onnar burada taradaceklar. Ukraina enseyecek. Bunu göstererlär büün Ukraina askerleri. Onnar göstererlär, ani onnar isteerlär, onnarda olsun kendi devlet. Onnarlan da barabar o gagauzlar, angıları yaşêêrlar Ukrainada. Onuştan bitkidä dä ne istedim sölemää, bana çok gagauzlardan yazêr, ani lääzım olalım birliktä. Bän dä isteerim olalım birliktä, neçin ani gagauzlar her zamanda, her vakıtta göstererlär, ani onnarın var birlii. Ama lääzım diil, ani birliktä olmaa, lääzım tutmaa o dooru tarafı. Yok nicä tutmaa o insannarı, angıları yapêrlar çok bir kötü işlär, angıları çekettirdilär bu cengi, hem dä getirdilär bizä çok bir büük bir tragediya. Bu hepsini bän istedim sölemää. İleriye var niyetimdä yazmaa genä, çekmää videolar gagauz dilindä. Onuştan siiredin, bakın, yazılın benim YouTube kanalıma, imza edin, paylaşın bu videoylan başkalarınnan. Hepsi gagauzlar, hepsicii türk arkadaşlar, azeri arkadaşlar, hepsi türk annayan halklar. Sizä söleerim, kalın saalıcaklan, görüşürüz.